Hello. Good morning. 6 a.m. pa lang, bisin kayo manon. Oh, maganda na yung friendship nila mga beng. Maganda na yung friendship nila. Very good. Oy. Kumusta? Glengan. Eating together. Dan close friend na talagang Diyo. Very good So, katanta tinagan mo, Lisel, you are now Cassie. Cassie and Alice. Yan. Si Cassie, natatakan ni Alice. Pareho kayo magayam nga babae, girls. Oy, sus. Ismail ka man, Liz. Alice. Alice Makmug. Good morning, Makmug. Good morning, Makmug. Alice Makmug. Good morning, Alice Makmug. Uy, uy, uy. Lisel, Lisel. Lisel. Oh, wait, Lisel. Oh, friendship na sila. Very good, Kain pay? Kantay pay? Yan, ganyan na sila ka-sweet. Dati, kapag nalapitan ni Alice ni Lisel, boom. Pero ngayon, handan kayatan tagsinat pa nga na, nagkaplato doon. Best friends na, nagkalahi na gayam. Oy, tschüss. Sige lang, kain lang, Lisel. Ni Lisel na arte nga mga. Muna pitig, pahinga. Pero yung isa, laging gutom ang ating Alice na yan. Ay, tschüss. Laging gutom. Observe nyo. Ni Alice, dire-diretso yan. Tataas ng ulo niyan kapag busog na o wala nang makuha. Yung isa, tunggal mangan, tangad. Ay, tschüss. May arte si Lisel. Ay, tschüss. May, tunggal na yung tangad, pero yung isa, diretso, dumog, ngab-ngab. Tarupa mo na, Alice, nagdakalanan. Tubig na yung face mo, Alice, Sige lang, ubusin nyo. Ay, sus. Ay, sus. Naubusin nyo yan, Obos-obos mo yan, Lisel. Yan, maarte si Lisel. May pataas-pataas pa ng mukha. Na makalati ka na ni Lisel ang kay taas na yolo na. Leje mo may sa walang pake. Diretso lang, nakadumog na kayo ko. Kain ng kain. Ay, tschüss. Galing naman. Yan. Pagdating sa kainan, mas may disiplina si Lisel. Yun. Itong Alice natin, laging gutom. Basta't may pagkain yan, banat. Ay, tschüss.